naman. Happy birthday, Baby Ken! happy birthday, baby Ken. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Baby Ken! Tumingin sa camera eh. Smile, smile, smile. I love you, you love me. We're one happy family with a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me too? Love you, baby. Mami, ang bigat-bigat naman yung pinahawak mo. Mabigat. Madali, galaw mo na eh. 2 months pa lang ako, Mami. 2 months pa lang. Ang bigat-bigat kaya to. Palo ko pa sa'yo, sir. So, palo ko sa ulo mo to, Mami. Hatin mo na yan. Ang laki-laki ng braso mo, oh. Mama, ang bigat-bigat dito, Mama. Ako yung kiss mo din eh. Oh, bigat-bigat. Nakatingin talaga, oh. Nagrereklamo? Nagrereklamo? Sa camera. Smile on yan. Tut-tut. Ang gwapo, oh. Yel, baby! Jug. Smile. Smile yan eh. Oh, smile yan eh. Oh. Nasalita yan eh. Oh. Babay? Babay tayo. Babay? Saan tayo punta? Sa fountain. Sa fountain kami Kwento, oh. pupunta. Oh. Hmm. Oh. Oh. Bye, bye, Bye-bye. Kiss mo na. Si tatay wala sa video. Kiss din. Kiss din. Kiss din. Kiss din. Kiss din.